Ned a yembr n yeele. Qu'est-ce qu'une épître? Sã n yet tɩ sebr b sẽn gʋls n kõ yaa bõe? Et quelqu'un a répondu que c'est la femme d'un apôtre. Tɩ ned a yembr ye tɩ yaa tẽn-tʋmda yembr paga. Quand on dit épître, c'est la femme d'un apôtre. Sã n yet tɩ épître yaa tẽn-tʋmda yembr paga. Vous voyez que ça, c'est quelqu'un qui ne connaît pas la Bible. Yãmb mim tɩ yẽ wã soaba yaa ned sẽn ka mi Wẽnnaam sebra. Nous voulons lire dans l'épître de Paul aux Colossiens. Tõnd dat na n karema sebr a Pol sẽn gʋls n tol Kolosẽ dãmbã Nous wẽnd-doogo. avons cette série de messages Tõnd tara zãmsg sẽn tong sur taaba cette épître qui nous appelle à nous enraciner dans la foi, sẽn tik seb-kãngã sẽn boond tõndo tɩ tõnd wa à yẽga regarder tẽebã à pʋga Christ comme étant la plénitude de toutes choses, la d gesa Zeezi bãmb sẽn yaa bũmb fãa pidsgu, l'image parfaite du Dieu invisible. Wẽnnaam sẽn pa tõe n yẽnda mamsg sẽn zems zãnga. Nous avons commencé cette série. Tõnd sɩnga zãmsga. Et aujourd'hui, je voudrais parler Tɩ rũndã n dat n na n tik n gomame de notre marche avec Dieu, tõnd kẽn ne Wẽnnaam de yelle, notre marche dans cette nouvelle vie que nous avons en Jésus-Christ. Tõnd kẽna vɩɩm paalga tõnd sẽn paamda Zeezi Kirist pʋgẽ wã. Et nous voulons lire au chapitre 3, D na n karema chapitre a tãabã, du verset 1. Vɛrsa yembre. Nous allons lire jusqu'au verset 11. N karem n tãag vɛrs piig la a yembre. Colossiens chapitre 3, Kolosẽ dãmba chapitre a tãabo, verset 1 vɛrsa yembre au verset 11. N tãag vɛrs piig la a yembre. Si donc vous êtes ressuscités avec Christ, cherchez les choses d'en haut où Christ est assis à la droite de Dieu. Affectionnez-vous aux choses d'en haut et non à celles qui sont sur la terre. Car vous êtes morts et votre vie est cachée avec Christ en Dieu. Quand Christ, votre vie, paraîtra, alors vous paraîtrez aussi avec lui dans la gloire. Faites donc mourir les membres qui sont sur la terre, l'impudicité, l'impureté, les passions, les mauvais désirs et la cupidité qui est une idolâtrie. C'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur les fils de la rébellion, parmi lesquels vous marchiez autrefois lorsque vous viviez dans ces péchés. Mais maintenant, renoncez à toutes ces choses, à la colère, à l'animosité, à la méchanceté, à la calomnie, aux paroles déshonnêtes qui pourraient sortir de votre bouche. Ne mentez pas les uns aux autres, vous étant dépouillés du vieil homme et de ses œuvres, et ayant revêtu l'homme nouveau, qui se renouvelle depuis la connaissance selon l'image de celui qui l'a créé. Il n'y a ici ni grec ni juif, ni circoncis ni incirconcis, ni barbare ni scythe, ni esclave ni libre, mais Christ est tout et en tous. Dẽ a sã n yaa tɩ yãmb vʋʋga ne Kirist bɩ bao bũmb nins sẽn be yĩngri zĩig ninga Kirist sẽn zao Wẽnnaam dɩtga, bɩ kɩt tɩ yãmb yam zĩnd ne bũmb nins sẽn be yĩngri la a ka ne bũmb nins sẽn be dũniyã ye, tɩ bõe, yãmb kiime la yãmb vɩɩm bĩnga ne Kirist Wẽnnaam nengẽ. Kirist sẽn yaa yãmb vɩɩmã sẽn na n wa wakat kãngã me na n tũ wakat kãng yãmb me na n tũu bãmb n wa ne naam. Dẽ yĩnga bɩ y kiis y yĩngã ratem dũniyã zuka sẽn yaa yoobo la rẽgdo la wẽng ratem la tags wẽnse la zoe bõn sẽn yaa bõn-naands pʋʋsgo yaa bõn-kãens yĩng la Wẽnnaam sũ-puugr wat zãgsdbã zutu la bãmb yaa bũmb nins yãmb sẽn da maand y sẽn da kẽnd b pʋgẽ wã. La masã bɩ y bas bõn-kãens fãa sẽn yaa sũ-puugri, kisgri, pʋ-toogo, kãnegre la gom-dẽgd sẽn yit yãmb noyã pʋsẽ. Bɩ y ra yag taab zĩri ye, tɩ bõe, yãmb da basa nin-kʋdga ne a tʋʋmã n lebg nin-paalse sẽn paam yam manegre la lebgd wa sẽn da naana yãmba ne bãmba. Grɛk wala Juif ka le be ye, zũngã wala moaag ka le be ye, weoog neda wala Sit ka le be ye, yãmb Yamba. yamb wala burkin ka le be ye, la Kirist yaa fãa la bee fãa pʋgẽ. Alléluia. Alléluia. Amina. Paul, parlant aux Colossiens, Paul gomda ne Kolosẽ dãmbã leur a rappelé n tẽegdba que Christ est au-dessus de tout. Tɩ Kirist bee bũmb fãa Nous zugẽ. avons pleinement tout en Christ. Tõnd paamda bũmb fãa tɩ paam pidsgu Kirist pʋgẽ. L'image parfaite du Dieu A invisible. Kirist yaa Wẽnnaam tõnd sẽn ka tõe n yẽ wã mamsg sẽn Il a zemse. enseigné aux Colossiens Bãmb wilga Kolosẽ dãmbã de ne pas marcher selon la philosophie de ce monde, tɩ b ra tũ dũni-kãngã tagsg n kẽn ye. ne pas suivre les directives de ce monde. B ra tũ dũni-kãngã so-tũudsã n kẽn Colosse ye. était une ville grecque Kolos ra yaa Grɛk rãmbã tẽngã où il y avait beaucoup de philosophes dũni ninsaalb tagsdb sẽn da be n yaa wʋsgo. Qui raisonnaient sur tout. B ra tara tagsg ne bũmb fãa. On peut citer quelques philosophes grecs. Tõe n sõdga neb saare. On peut citer Socrate, A Socrate, que l'on pense que c'est un des grands philosophes de la Grèce. Tagsdame tɩ yaa Grɛk tẽngã tags ned sẽn tar tagsg sẽn yaa nin-kãsengã. Lui, il a dit Yẽ yeelame qu'il faut obéir aux lois. Tɩ segd n saka tõodo. Il a enseigné d'obéir aux lois. Ra zãmsdame tɩ b segd n saka tõodo. Et Socrate a été condamné par le tribunal d'Athènes Tɩ Atɛn bʋ-kaoodbã balga Socrate buudo comme il était en train de corrompre la jeunesse. N yet tɩ yẽ nara tudgda kom-biisã. Parce qu'il enseignait ce qu'ils appelaient la maïeutique. Tɩ bõe yẽ ra zãmsda bũmb b sẽn boond tɩ maïeutique. C'est poser des questions jusqu'à ce que vous découvrez vous-même la vérité. Yaa tɩ ned fãa sokda meng sokdse hal n tɩg n tãag yãmb sẽn na n bãng Et la loi a vẽ sɩda. condamné Socrate à la mort. Tɩ b balga Socrate buudo Ils ont yetɩ a zemsa ne dit que kũum. Socrate devait boire le poison qui s'appelait la ciguë. A ra segd n yũ vẽnem. Et c'était la ciguë. Zẽnemã yʋʋr la sigu. Et ses amis lui ont dit, sauve-toi. T'a zo-rãmbã yeela yaa zoe n bao f Et menga. Socrate a dit, T'a Socrate yeel yaa j'ai vécu sous les lois. Mam vɩɩmda ne La tõodo. Loi me condamne. Tõogã balga maam Je buudo. Boirai la ciguë. N na n yũ zẽnemã. Et il a bu la ciguë, il est mort. Yũ zẽnemã yẽ sɩd Il y en a kiime. Qui pensent que Socrate est mort comme Jésus est mort. Neb kẽer tẽedame t'a Socrate kii wa a Jésus sẽn ki wã. Mais Socrate est mort pour lui-même. La a Socrate kia meng yĩnga. Mais Jésus est mort pour nos péchés. A Jésus kii tõnd Et yel-wẽnã Jésus est yĩnga. Revenu à la vie. A Jésus lebg n vʋʋgame. Il y a d'autres philosophes. Tagsdbã taabã n le be. Il y en a qui disent il faut regarder en haut. Neb kẽ yetame tɩ segd n nak n gesa yĩngri. D'autres disent il faut regarder en bas. Kẽ yetɩ b sulg n ges tẽngã. Il y a un Parménide, par exemple. A yembre. Parménide. A yiʋla Parménide. Parménide a dit que Yẽ yeelame tɩ le coureur le plus rapide ne peut pas courir et dépasser la tortue. Ned ninga sẽn zoete t'a tɩg n yaa zoet meng n kẽng tao-tao n yɩɩda a ka tõe n wudg n yõsg kur ye. Voyez-vous, c'est la philosophie, le raisonnement des hommes. Yãmb neem tɩ sɩd yaa ninsaal Malheureusement, tagsgo. Aujourd'hui, Zu-bʋko rũndã nous vivons ces choses. Tõnd le vɩɩ bũn-kãng pʋgẽ. La sagesse des hommes, Ninsaalbã yam la la tagsgo. Science des hommes, Ninsaalbã tagsgo la la bãngre. Psychologie Ninsaalbã est en train yam de sẽn prendre la kẽn to place rɩkda weer de ninga la vérité de la parole de Dieu. Sẽn yaa sɩda sẽn yaa Wẽnnaam sebrã weera. Des hommes et des femmes Rao-paa la pagba ont tiré des choses de la psychologie n dɩk ninsaal tagsga na pour kẽndrã en faire des yalẽ principes bibliques. Na n kɩta lebg wa Wẽnnaam sebrã sẽn zãmsd Je vous bũmb. le dis, je le répète. Tɩ m yeelame le yeel n La paase. Psychologie enseigne la méthode Coué, Ninsaalbã tagsgo a zãmsga yaa bũmb boond tɩ méthode l'affirmation Coué. De soi, Ninsaal mengã yalẽ wã sẽn na n tõog n puki la a vẽnege. L'obtention de ce qu'on veut par la simple pensée, Bũmb ninga tõnd sẽn data fãa tõnd tagsga n segd n kõ tõnd yẽ. La pensée positive. Tɩ tags tɩ tõnd tagsga yɩ tags sẽn yaa Aujourd'hui, neere. Cette manière de penser est rentrée dans l'église. Bũn-kãns fãa kẽeda Wẽnnaam doogã pʋgẽ On masã. Nous parle des proclamations positives. Tõnd miʋʋm tɩ b gomd tɩ ned fãa gom-gom noodo. Il faut dire pour obtenir. Dẽnam tɩ fo togs fo sẽn dat bũmb Et ils ninga wã n tordent tõog le n paame. Sens de la parole de Dieu, B rɩkda Wẽnnaam sebra n sortant gõenegda des choses de leur contexte. N yiisda sẽn gʋls bũmb ninga wã pʋgẽ Ils wã. Vont dire, N yeele. La vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Vɩɩm la kũum bee zɩlemdã pãng pʋgẽ. Le livre des Proverbes n'a pas parlé Yel-bũnã sebra ka gome de confession positive n yet tɩ ned fãa togsa sẽn ou de dat ye confession négative. Wala a togs bũmb sẽn ka zems Le livre des ne ye. Proverbes donne un constat. Wẽnnaam sebra wilgda bũmb b sẽn Par yẽnde. votre bouche, Yãmb noora vous pouvez avoir des problèmes tõe n waa ne yɛl yãmb zugu ou échapper à des condamnations. Wala kɩ tɩ yãmb põs toogo. C'est des choses très pratiques. Yaa bũmb sẽn yaa sɩda. Il y a les Juifs qui enseignaient Juif rãmb n be n da qu'il zãmsdẽ faut pratiquer les rites et les rituels des Juifs. Tɩ b segl n tũ juif rãmbã minundu. Et nous revoyons ces choses. Tɩ tõnd le yãt bũmb kãng rũndã. Nous voyons des gens qui sortent à la télévision, Tõnd yãta neb kẽer sẽn yi télé wã qui, pour dire qu'ils sont chrétiens, ils portent les kippas juifs. Na n wilg tɩ bãmb yaa tẽedba b wilg b ningda juif rãmbã pugli wã. Ils sont là avec des écharpes. Ning écharpe rãmba. Ils disent: il ne faut pas appeler Jésus, il faut dire Yeshua al-Masih. Yet tɩ pa segd n boola Jésus t'a Jésus b segd n boolame t'a Yeshua Almasiya. Ils ont d'autres appellations, N le tar yʋya taab yasa ramenant les gens à des pratiques juives. N lebgd n talld nebã n wat juif rãmbã mining pʋgẽ. C'est ce qui se passait à Colosse. Yaa bũn-kãngã n da be Kolos tẽngã. Ramener l'église à des pratiques Lebg de la n loi tall juive. Wẽnd-doogã n wa juif rãmbã tõodã C'est yẽbgd pour zugu. La liberté que Christ nous a affranchis. Yaa tõnd sẽn nan paam losorem yĩnga la Il nous Kirist a affranchis. Yiis tõnd yel-wẽnã pʋgẽ. Des gens sont repartis, Neb n lebg n kẽngẽ pensant qu'aller en Israël est la source de toutes les bénédictions. Tẽ tɩ bãmb sã n kẽ lebg n kẽng Israɛl rẽ la bãmb paamd barka. C'est là-bas qu'ils vont rencontrer Dieu. Yaa be la b na n tɩg n seg Wẽnnaam. C'est là-bas qu'ils vont être sanctifiés. Be la b na n tɩg n paam yɩlg Des gens ont menga. Été baptisés dans leur église. Neb kẽer n paam kom lisg b Ils wẽnd-doogã sont pʋga. Partis se faire rebaptiser dans le Jourdain. N lebg n kẽng Jourdain kuilgã pʋgẽ n tɩg n Il y en a maan qui kom sont lisg partis au yɛsa. Mur des lamentations. Neb n kẽng lalg wã b sẽn boond tɩ wiisg lalgẽ wã. Et ils ont dit: si je demande là-bas, Dieu va m'exaucer. Tɩg n yet tɩ mam sã n kẽng be n tɩg n kose Wẽnnaam na n leokame. Ce que moi j'appellerais des Israélolâtres Mam boonda bãmb tɩ neb sẽn waoogd Israɛl wa bõn-naandga. Qui prennent Israël comme une idole, une divinité. B rɩkda Israɛl t'a lebg b wẽn-naandga. C'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Yaa tõnd losorem yĩnga la Kirist fãa tõndo. Voilà ce que Jésus a dit à la femme samaritaine. Ada Jésus sẽn yeel Samari L'heure vient, wakat elle est watame même déjà venue, la zoe n taame où les vrais adorateurs, ce n'est pas à Jérusalem ou sur cette montagne que vous adorez Dieu, waoogd b sɩd-sɩda ka Jérusalem wala tãn-kãngã zug la b na n wa ye mais les vrais adorateurs la waoogd b sɩd-sɩda que Dieu veut, Wẽnnaam sẽn dat ce b sont les rãmba adorateurs en esprit et en vérité. Yaa neb sẽn waoogd Wẽnnaam ne sɩda la ne sɩɩga. Le temple de Jérusalem a été détruit Jérusalem wẽnd-doogã sẽn da be be wa b sãama à lame cause de leur désobéissance. Bãmb kɩɩsgã yĩnga À plusieurs reprises. Noor wʋsgo. Et nous, nous courons ici. Tɩ tõnd zoet ka. On repart à Jérusalem. Lebgd n kẽngd Nous Jérusalem sommes en train de ramasser la terre de Jérusalem. Na n tɩg n wʋk tʋma Nous beene prenons l'huile d'olive de Jérusalem. N tɩg n dɩk olive kaam. Nous revenons ici. N lebg n wa ka. Et nous pensons que nous sommes sanctifiés. N tẽ tɩ yẽ la tõnd yɩlg n La menga. Sanctification, c'est par le sang de Jésus-Christ. Yɩlg n meng tũnugda ne a Jésus Kirist. Il n'y a aucun autre nom, Yʋra to ka le be aucun autre moyen sora to ka le qui be puisse nous réconcilier avec Dieu. Tɩ na n kɩ tɩ paasg zĩig tõnd ne Puissions-nous aller à Wẽnnaam sʋk ye. Jérusalem 100 fois, Tõnd sã n yik n kẽng Jérusalem tɩ kẽeb presque ka tous be les jours de notre vie. N tɩg n vɩɩm be tõnd Si vɩɩmã nous tõnd n'avons fãa pas Christ dans notre vie, a Kirist sã n ka be tõnd vɩɩmã nous pʋga sommes des idolâtres. Tõnd yaa nin-naand Nous sẽn sommes waoogdba des Israélolâtres. Tõnd waoogda Israɛl wa Wẽnnaam. Et ça, ce n'est pas la gloire de Dieu. La rẽ pa Wẽnnaam ziira ye. Après avoir dit ces choses, Sẽn yeel rẽ n loog n sa il dit: a yeelame ceux qui commettent ces choses sont comme morts. Neb ninsbã sẽn maand bũn-kãensã wã yaa wa bãmb Mais kiime. En Christ, nous sommes revenus à la vie. La Kirist pʋgẽ tõnd lebg n waa Nous vɩɩm sommes pʋgẽ ressuscités. Tõnd vʋʋgame n bas C'est kũum. Pourquoi il dit donc: Yaa rẽ tɩ b yeel yaa si donc vous êtes ressuscités avec Christ, yãmb sã n naaga Kirist b vʋʋgrã pʋgẽ cherchez les choses d'en haut, bɩ bao bũmb nins sẽn yit yĩngre où Christ est assis à la droite a de Dieu. Jésus Kirist sẽn zĩ b bao rɩtgo. Cherchez les choses d'en haut. Bao y bũmb ning sẽn yit yĩngre. Jésus dira: A Jésus yeel yaa cherchez premièrement le royaume de Dieu Dengem- et sa justice. Deng n bao y mam ba wa soolem Et neb tout le tɩrlem reste vous sera donné par-dessus. La bũmb ninga sẽn be wa fãa b na n zʋʋg n kõ Paul yãmba. Exhorte à l'église de Corinthe N yet Korẽnt wẽnd-doogã yaa à mettre l'accent, tɩ b foog b la kalle préférence, n dɩk b yamã la la b priorité. Togsga fãa la bũmb ning Sur les sẽn tar choses yõod d'en n haut. yɩɩl la fãa wã. Et Paul dira encore: T'a Pol yeele nous marchons. Par la foi Tõnd kẽnda ne tẽebo. Et non par la vue. Tõnd pa kẽnd ne tõnd nina Parce gesg que ye. Ce que nous voyons Pa ne bũmb ninga tõnd sẽn ne wã ye. Périt Bala bũn-kãng fãa setame. Éphémère. A loogdame. Et passe. Loogdame. Mais les choses d'en haut, La bũmb ninga sẽn yit les yĩngri. Choses invisibles, Bũmb ninga nin sẽn ka tõe n yẽnde. Ces choses-là demeurent. Bũn-kãngã para wakat fãa. Et Paul exhorte donc T'a Paul yetẽ. Que nous puissions chercher les choses d'en haut. Tɩ tõnd tõog n modg n bao bũmb ninga sẽn yit yĩngri. Chercher veut dire N bao rat yeelame. S'appliquer à trouver. N kẽes f toogo n gẽes n yẽnde. De tout son cœur, on cherche. Ne sũurã fãa tɩ b gẽesdẽ. Comme quelqu'un qui cherche l'or. Wa ned sẽn baood sãnem. Vous savez, notre pays, Yãmb mim tõnd tẽngã pʋgẽ ka. On a découvert l'or B yãa sãnem sur plusieurs sites. Zĩig wʋsgo. Dans mon village là-bas, Mam yirã. On a découvert l'or, je crois que ça faisait les premiers sites à l'entrée de Yako. Yãmb wat n kẽed Yako paama sãnem zĩig be. Quand vous rentrez à Yako, Yãmb sã n kẽed Yako. Vous allez rencontrer des hommes, des jeunes, vous ne reconnaîtrez pas que c'est des gens qui se sont lavés il y a un an même. Yãmb na n yãa raopa kom-dibli la kom-pʋgdo yãmb sã n yẽndba yaa yaoolem b sẽn so wã yɩɩda yʋʋmde. Ils sont dans la boue. Kell n be bɛgda Il y en a qui pʋgẽ. Sont rouges, il y en a qui sont. L'argile est partout. Neb kẽer moog tɩ neb kẽer pelge tãnda bee zĩig Il y en a fãa. Qui meurent et d'autres enjambent continuer. Neb kẽer meng kiida bʋgda pʋga Il tɩ fouille. zʋʋg b kũumã n sãag taoore. Le livre de Job dit: A Job sebra L'homme yeelame. S'applique à chercher l'or. Ninsaal kẽes t'a toog fãa n Il baood sait sãnem. Où trouver l'or. N mi sãnemã sẽn be zĩig ninga. Malheureusement, il ne sait pas où trouver la sagesse. La zubuko a ka mi yam sẽn be zĩig ning ye. Cherchez. Quand vous voyez les chercheurs d'or, Yãmb sã n ges sãnem baoodba. Ils pensent qu'aujourd'hui ils vont trouver. B tẽenam tɩ rũndã b na n paama lame. Tous les jours, ils sont là. Daar fãa bee Ils be. Creusent, ils secouent, N tuuda. Ils tamisent, N tuuda la b goodẽ. Ils veulent l'or. N baood Il y sãnem. En a qui vont passer des mois, Neb kẽer na zĩnda be ils ne kiis. Vont rien voir. N ka tol n paam Ils baasi. Pensent que demain, N tẽ tɩ beoogo. Ils vont en avoir. Na n zemsame. Ils sont devenus comme des joueurs de. De quoi? B lebga wa neb sẽn tãood bõe. Hein? Bõe soaba. Wedmoara. Ah, les joueurs de PMU. Yãmb yeela. C'est vous qui l'avez dit, pas moi. Ils sont là. Beka. Aujourd'hui, là, Rũndã. Ça va rentrer. Na n kẽeme. Ça va rentrer. Na n kẽeme. Il y a un coup sûr. Ku-suurã beeme. Et il y a jamais, c'est jamais rentré. La zĩig n kẽ ye. C'est jamais rentré. Zĩig n kẽ ye. A yem bal n paooge. Il y a un seulement qui a manqué à l'appel. C'est un seulement que je n'ai pas vu. A yembr tãabã la mam pa yẽnde. Mam yãa 18 ans. J'ai vu le 18 là. Mam yãa 7 ans. J'ai vu le 7 là. Yã wã soaba yaa tocard. Celui-là, c'est un tocard. Bon, je ne joue pas, mais j'écoute quand même, hein. M pa m pa tãooda yeela m wʋmda nebã sẽn gomde. Je voudrais nous dire, Dat na le yeelame. Cherchez les choses d'en haut. D bao bũmb ninga sẽn yit yĩngri. Cherchons les choses d'en haut. D bao bũmb ninga sẽn be yĩngri. Comment chercher les choses d'en haut? Tõnd na n maana tɩ tõnd bao bũmb ning sẽn yit yĩngri. Quand nous regardons ce que la Bible nous dit, Tõnd sã n ges Wẽnnaam sebra sẽn yet. Quand notre cœur Tõnd sũurã cherche la vie éternelle, sã n baood vɩɩm sẽn ka sɛta. Nous reconnaissons que la vie éternelle existe. Tõnd miime tɩ vɩɩm sẽn ka sɛt beeme. Vivons et nous nous comportons, Tɩ tõnd vɩ la tõnd na kẽndrã zemse. Réalisant qu'ici-bas, ce n'est pas le lieu où nous allons demeurer éternellement, Miime tɩ dũni wã ka paab zĩig ne tõnd ye. Mais les choses d'en haut La bũmb ninga sẽn yit demeurent yĩngri. Toujours. Bãmb paada wakat fãa. Qu'est-ce qui est ta priorité? Bõe n yaa bũmb ninga sẽn tar yõod Est-ce n que yit tu yãmb appliques ton cœur à chercher les choses d'en haut? Rĩngã yãmb sũurã baooda bũmb ning sẽn Est-ce yit que tu yĩngr cherches bɩ. Les choses d'en haut Rĩngã yãmb baooda bũmb ning sẽn yit yĩngr comme bɩ. Tu cherches le travail, Wa yãmb sẽn baood tʋʋmã. Comme tu cherches l'argent, Wa yãmb sẽn baood ligdã. Comme tu cherches les choses que tu apprécies dans ce monde? Wa yãmb sẽn baood bũmb ninga yãmb sẽn nand dũni kãngã pʋgẽ. Et Paul dit encore, T'a Pol le yeele. Ce n'est pas seulement chercher, Pa tɩ yãmb bao bal ye. Il faut vous affectionner. Dẽ nam tɩ yãmb nong bũn-kãngã. Vous affectionner Nonga. Aux choses d'en haut. Nong bũmb ninsbã sẽn yit yĩngri. Là où Jésus-Christ est, A Jésus meng sẽn be zĩig ninga. Les choses d'en haut, Bũmb ning sẽn yit yĩngri. Notre cœur doit aimer cela. Tõnd sũurã segd n nonga lame. Notre cœur doit aimer cela. Tõnd sũurã segd n nonga lame. Nous devons nous appliquer chaque jour. Tõnd segd n kẽesa toog daar fãa. Notre confiance, Tɩ tõnd notre sũur laafɩ. désir, tout ce que nous voulons, Bũmb ninga fãa sẽn noog tõnd sũurã, bũmb fãa zãnga. les choses d'en haut. Tik bũmb ninga sẽn be yĩngri. Nous les aimons. Tɩ tõnd nong-ba. Si nous aimons les choses d'en haut, Tõnd sã n nong si bũmb nous ninga sẽn nous yit affectionnons yĩngri, des choses d'en tõnd haut, sã n nong bũmb ninga sẽn yit yĩngri, nous n'aimerons pas les choses qui sont sur la terre. Tõnd pa na n nong dũni wã teed ye. Les choses sur la terre. Bũmb ninga sẽn be dũni gãngã zugu. Est-ce que nous nous affectionnons de ces choses-là? Rĩnga tõnd nonga bũmb bãmbã sɩda? Est-ce que nous courons après ces choses Rĩnga tõnd zoet n baooda bũmb bãmbã comme sɩda? notre priorité? Wa tõnd wa bũmb sẽn tar yõod n yɩɩda. Il nous dit A yeele que vous êtes morts. Yãmb kiime. Nous sommes morts aux choses d'en bas. Tõnd kiime sã yaa ne dũni wã zug Nous teere. sommes morts aux choses de cette terre. Bũmb ning fãa sẽn be dũni wã ka wa yĩnga Ce tõnd qui veut kiime. dire Sẽn dat n yeele que ces choses ne nous importent plus. Tɩ bũn-kãngã ka le tar yõodo ne tõnd ye. Nous cherchons l'argent, Tõnd baooda ligd mais bɩ nous ne cherchons pas l'argent comme ceux qui vivent pour l'argent. La tõnd pa baood ligd yaa wa neb nins bas ligdã sẽn yaa b yõorã kõbg ye. Nous travaillons, Tõnd tʋmdame. mais ce n'est pas le travail n'est pas notre Dieu. La tʋʋmda ka tõnd Wẽnnaam ye. L'argent n'est pas notre Dieu. Ligdã ka tõnd Wẽnnaam ye. Nous trouvons ces choses comme des moyens Bũmb bãmbã yaa soya pour nous affectionner des choses wala d'en haut. tʋʋm teed tõnd sẽn tõe n tall n nong teed Notre sẽn yit vie yĩngri. est cachée en Christ. Tõnd vɩɩmã solga a Kirist pʋgẽ. Notre vie est enfuie en Christ. Tõnd vɩɩmã solga la a Kirist Ce pʋgẽ. que nous serons est en Christ. Tõnd na n yɩ bũmb ninga wã bɛɛ Kirist Un jour pʋgẽ. viendra où Christ paraîtra Daar n wa tɩ t'a Kirist na n et nous puki. paraîtrons avec Tɩ lui tõnd na n naaga a Kirist n puki. dans toute sa gloire. B naamã fãa pʋgẽ. Et voilà ce que Paul nous recommande. Ada Pol sẽn wilg tõndo. Pour nous affectionner des choses d'en haut, Sẽn na n yɩla tɩ tõnd tõog n nong tɩ au bũmb sẽn verset yit 5, il yĩngri. dit, Vɛrsa nuwã yetame. il faut donc faire mourir les membres qui sont sur la terre. Dẽnam tɩ tõnd sak tɩ tõnd yĩng kiidgã wila ki. Il faut accepter d'assister aux funérailles des membres de cette terre. Rẽndame tɩ tõnd deng n maand d yĩng kiidgã kʋʋre. Que pour suivre Jésus-Christ, Na yɛla tɩ tõnd tõog n tũ a Zeezi. il faut faire le funérail Rẽndame tɩ tõnd deng n maand d yĩng kiidgã de son kʋʋre. vieil homme, Tõnd yĩng kiidgã. de ses désirs passés. Ne sẽn da rat bũmb ninga wã fãa Faire les tɩ looge. funérailles, Maan yẽ fãa kʋʋre. c'est enterrer. Yaa tɩ tõnd mum rẽ fãa. Et quand on a enterré, Tõnd sã n mum n sɛ. on ne peut plus aller déterrer. Tõnd ka le tõe n tɩg n tũum Quand c'est buk ye. mort, ça doit être vraiment mort. Bũmb ninga sẽn ki kiime. Et Paul dit, T'a Paul yeele. il faut donc faire mourir Rẽndame tɩ yãmb kʋ. ce qui est de la terre, Bũmb ninga sẽn be dũni wã zugã. l'impudicité. Sẽn yaa yoobo. L'impudicité, Yoobo. l'immoralité. Bũmb ninga fãa sẽn yaa raglem. Jérémie dit aux Israéliens, T'a Jeremi yeel Israɛl dãmbã. vous êtes devenus comme des ânes sauvages, Yãmb lebga wa weoog n bõense. détachés. B sẽn lok n base. Chacun court Ned fãa zoetẽ. vers la femme de son prochain. N zoet n baood a to paga. Pour cela, la colère de Dieu Yaa rẽ yĩng la Wẽnnaam va sũ-puugri descendre sur son peuple. Na n siga nebã zugu. Aujourd'hui, Rũndã. l'impudicité, Raglem. qui n'aurait même pas dû être mentionnée parmi le peuple de Dieu. Bũmb sẽn da pa segd n goma yɛl Wẽnnaam nebã C'est sʋka. ce que Paul dit. A Pol n yeele. Des jeunes, Kom-biisã. des moins jeunes, Kom-bõonego. deviennent esclaves Fãa lebga yemse. de l'impudicité. Raglem yemse. Impudicité. Raglem. Faisons mourir Dẽnam tɩ tõnd kʋ. tout ce qui relève de la terre. Bũmb ninga fãa sẽn yaa yĩn-kiidgã rẽnda. Ne vous laissez pas séduire Da n sak-y tɩ belg yãmba. par les choses de ce monde. Bũmb ninga sẽn be dũni kãngã wã belg yãmb ye. Le monde ne présente plus l'impudicité comme un péché. Dũni wã ka le wilg tɩ raglem yaa yoob yaa bũmb sẽn ka zems ye. Le monde présente cela même comme le mode de vie normal. B wilgdame tɩ raglem yaa bũmb ninga sẽn zemse yaa Et au vɩɩmã meng na travers kẽndr la de woto. la télévision qui affecte d'une manière subliminale la pensée de ceux qui regardent. Yãmb sã n get tele wã sẽn tudgd neb ninsbã sẽn geta wã togsgo. On laisse croire Wilgdame que l'infidélité est la mode. Tɩ zãmb fo sɩd wala f paga rẽnda n yaa fãngo. Le divorce est la mode. Yaa tɩ bas f pag wala f bas f sɩda yẽnda n yaa fãngo. Ce joueur de golf. Wa ned a yembr sẽn da tãod golfe. Qui était vraiment un des sportifs les plus riches de la planète. Yẽnda neb nins sẽn maan yĩn-wɩsgrã sʋka yẽnda na tar ligd n Il s'est yɩɩd fãa. Avéré qu'il avait plus d'une dizaine de maîtresses. Wilgame tɩ yẽ sẽn da yit ne pagb ninsbã wa yɩla bãmb piiga. Et c'est devenu une catastrophe dans sa vie. Tɩ lebg yel-wẽnd sɩd-sɩda a vɩɩmã pʋga. Paul dit, T'a Pol yeele tout péché que l'homme commet yel-wẽnd buud fãa ninsaal sẽn maane n'affecte pas son corps comme l'adultère, a ka sãamda yĩngã wala yoob ye comme l'impudicité. Wala raglem ye. Quelqu'un peut-il prendre des braises sur sa poitrine Rĩngã ne tõe n dɩka bug-saal n dool a meng yãoog sans en zugu être brûlé? Tɩ ka yõoga sɩda. Il en est ainsi A yaa woto de celui qui marche dans l'impudicité. Ne ned ninga sẽn kẽnd raglem pʋgẽ. Que Dieu nous aide. Wẽnna fãagdo. Que Dieu nous aide Wẽnna sõngdo à ne même pas mentionner ces choses parmi nous. Tɩ tõnd ra tol n gom bõn-kãngã yel À tõnd ne sʋk point ye être attiré tɩ bõn-kãng ra tol n tak tõndo par les sirènes qui nous appellent. Ne tɩ tõnd wa kẽ yoob ne dũni wã pʋgẽ ne dũni wã bũn-naanes pʋgẽ ye. L'impudicité, l'impureté. Yoobo raglem la rẽgd buud fãa. L'impureté. Rẽgdo. C'est non seulement concerne les choses, les immoralités sexuelles, A sãn gomd rẽgd yelle b gomda raglem yelle mais toute pensée ou toute autre action la ne tagsgo la manesem la yɛl buud fãa qui s'éloigne de la décence, sẽn zãagd ne bũmb ning sẽn qui segd n s'éloigne yi de la pureté de Dieu. Sẽn zãagd ne Wẽnnaam tɩrlem. Dieu nous recommande Wẽnnaam yeta tõndo de faire mourir l'impureté. Tɩ tõnd kʋ rẽgd buud fãa. Aujourd'hui, Rũndã il est regrettable de le dire yaa zu-bʋko tɩ tõnd tõe n yeele que l'Internet tɩ internet a conduit des hommes, t'a yaa rapa beaucoup plus des hommes, n yɩɩd fãa rapa dans l'impureté tɩ b kẽ raglem pʋga mentale rẽgd n yaa bãmb tagsga rẽgd pʋgẽ par la pornographie. N kẽed ne pornographie. Ces choses ne devraient même pas être mentionnées. Ka bũmb sẽn segd n da goma yel-meng ye. Mais un sondage a montré La b sẽn vɛɛs n ges b bãngame qu'une grande partie tɩ neb wʋsgo neb kʋʋngo de chrétiens qui viennent à l'église régulièrement, sẽn yaa tẽedb sẽn wat wẽnd-doogẽ wakat fãa un bon pourcentage kʋʋngo se retrouvent en train de regarder des images pornographiques. Geta neb sẽn koosd b menga internet a zugu. L'impureté. Yaa rẽgdo. Et la pornographie devient comme une addiction. Neb sẽn koosd b mens internet a zugu a lebgda wa tab toos yũ bãmb yĩnga. De l'addiction. Tɩ b ka tõe n bas ye. Combien de foyers ont été brisés à cause de cela? Zagsa wãn n wã bõn-kãng yĩnga. Que ces choses ne soient même pas mentionnées parmi nous. Bɩ b ra gom bõn-kãng yel meng tõnd sʋk ye. Faites mourir les passions. Dẽnam tɩ yãmb kiis yãmb yĩngã ratem. Passion Yãmb yĩngã sẽn dat bũmb ninga de la chair, yãmb mais yĩngã ratem d'autres passions. La yãmb yĩngã ratmã taaba. La passion pour la nourriture même. Baa sã yaa ratem ne rɩɩb menga. La parole de Dieu nous dit Wẽnnaam sebrã yeelame que les œuvres de la chair sont manifestes. Tɩ yĩngã ratmã a wilgdame. Et parmi les œuvres de la chair, La wẽn yĩngã ratmã sʋka il y a l'absence de sobriété, b goma velemd yelle les excès de table. Velemdo. Les excès de table. Rɩtɩ sãare. Que quelqu'un peut penser que ça, c'est un péché. Rĩngã ne tõe n tagsame tɩ bõn-kãng yaa yel-wẽnd sɩda. Mais vous avez des gens qui ne mangent pas pour vivre. Neb n be bãmb ka rɩt b sẽn na tõog n vɩɩmd yĩng ye. Ils vivent pour manger. Bãmb vɩɩb na rɩ yĩnga. Tout ce qu'ils font, c'est la nourriture. Bãmb sẽn maan bũmb ninga wã fãa yaa rɩɩb bala. Ils veulent manger. B rat n na n diime. Ils ne mangent pas parce qu'ils ont faim. B pa rɩt tɩ kom tar bãmb yĩng ye. Ils mangent parce qu'il y a la nourriture. B rɩtame tɩ rɩɩb be yĩnga. Quand vous allez à certaines manifestations, Yãmb sã n mi n kẽng tigr kẽere vous allez remarquer les excès de table. Yãmb yãtame tɩ neb kẽer rɩtame tɩ sãagdẽ. Ils ont leur part, Tara b pʋɩɩre. Ils vont aller prendre d'autres. B na n tɩ rɩka ned a to-to pʋɩɩre. J'ai été témoin dans une fête de fin d'année, de Vugri Nouvel An, yʋʋm sara tigri mam yẽndame au ministère. Ministère wã. Nous avons été invités Boola tõndo pour les présentations de vœux. Tɩ tõnd kẽng na n tɩg n pʋʋs Ils ont dressé plusieurs tables. Tɩ b ning tabl Il y avait la dãmb boisson, il y avait les poulets. Nem la bõn-yũudr ra beeme. Ça suffisait largement pour tout le Ra monde. seka nebã fãa yĩnga. Nous avons vu des gens sortir payer des sachets noirs Tõnd yãa neb sẽn yi n lebg n wa ne sachet noagã dãmba parce qu'il y aura à manger. Tɩ bõe rɩ beeme. Et quand ils sont arrivés, B sẽn wa n ta wa la main droite prend, nu-rɩtgã rɩkdame on met dans la main gauche. N ning nu-goabgã Et on pʋga repart encore. Tɩ b le kẽng yaa Il y en a qui mangent, ils n'ont pas fini de manger, ils prennent neb encore. Kẽer n sɩng rɩɩb n ka rɩ n sɛn le tɩ yãke. Les excès de table, Velemdo les passions, yĩngã ratem. Nous devons faire mourir cela. Tõnd segd n kʋʋ bũn-kãng fãa. Si vous voulez savoir le caractère de quelqu'un, Yãmb sã tɩ na n bãng ned yal n sẽn yaa soab sɩd sɩda regardez le manger. Ges yã sẽn wat n dɩt wakate. Vous saurez qui est cette personne. Yãmb bãngda a sẽn yaa soaba. Et quand le chrétien va manger, Tẽed sã n wa kẽng na n tɩ rɩ on doit reconnaître quelqu'un en qui Christ demeure. Segd n bãngame t'a Kirist bee yẽ pʋgẽ. Même sa tartine là reflète son amour pour Christ. Baa a écran tactile la menga wilgda a nonglem. A sagvora. Ah ok, baa a sag võrã meng wilgda a nonglem ne Kirist y gaafare. La manière de manger la cuisse du poulet là même Yẽ sẽn wat n gosgd noaagã gera to-to wã menga doit refléter quelqu'un de a responsable. Segd n wilgame tɩ yẽ yaa ned sẽn me a nengã. Nous sommes d'accord? Sakam bɩ? Que le Seigneur nous aide. Wẽnnaam ningd barka. Les mauvais désirs. Rat n wẽnse. Nous avons parlé de la pornographie. Tõnd goma pornographie wã yelle. Nous parlons également de ce désir d'obtenir ce qui ne nous appartient pas. Tõnd le gomda ratem sẽn yaa tɩ tõnd paam bũmb ninga sẽn ka tõnd soolem. La convoitise, Tɩ tõnd get bũmb n data. ce désir cette émotion qui est en nous. Yam sẽn be tõnd pʋgẽ tɩ tõnd Quand baood nous yak voyons ce qui bũmbu appartient à quelqu'un d'autre, tõnd sã n yẽnd bũmb sẽn yad yak rẽnde nous désirons ardemment tõnd l'avoir. Rata lame ned sũur fãa. Ce n'est pas que nous voulons avoir quelque chose comme lui. Pa tɩ tõnd datame n paam bũmb sẽn wẽnd yẽ Nous rẽnda voulons ye. Avoir exactement ce qu'il a là. Tõnd baooda tõnd yaka sẽn dat n tara Nous soaba voulons bala. Retirer ce qu'il a, Tõnd dat na n tɩg n deega yẽnd que ce nengẽ wã soit à nous. T'a lebg tõnd soolem. Nous avons vu cela dans des services Tõnd yãa bõn-kãngã tʋʋm noy où des pʋsẽ gens ont été promus. Neb sẽn paam naam n paase. Ils ont bénéficié d'une promotion. Paama naam n paase. Des gens n'ont pas lutté pour avoir la même promotion. Neb ka yik n na n paam naam n paase Ils ont wa ye. Lutté pour qu'on rabaisse ces gens-là. B yikame n na n zabe tɩ b tõog n sik ned ning sẽn da paama naamã. Lui là, il ne doit pas être comme ça. Yẽ wã ka segd n yɩ woto ye. Il faut l'abaisser. Rẽndame tɩ b lebg n sika. Ils n'ont pas lutté pour qu'il soit promu. B ka zab n na n tõog n paam tɩ Ils yẽ luttent paam pour naam que ye. l'autre descende. B zabdame ned a to-to boor Ça, ned a c'est to-to la naam. Convoitise. Yẽ yaa tɩ tõnd getd yak bũmb n data. Nous sommes ressuscités avec Christ. Tõnd vʋʋga ne Kirist. Ces choses-là doivent mourir. Bũn-kãensã segd n kii tõnd La pʋgẽ. Cupidité, Tɩ rat bũmb fãa zãnga l'amour de l'argent, ligda nonglem qui est la racine de tous les maux. Sẽn yaa yɛla fãa yẽbgre. Malheureusement, Zubuko je le disais hier à Yoko, zame n da yeta yõko il y a des gens qui vendent même Jésus-Christ neb kẽer meng n bee n koosda Zeezi pour de l'argent. Ligd yĩnga. Ils prennent le nom de Jésus-Christ. B rɩkda Zeezi yʋʋra. Ils se proclament chrétiens, N yet tɩ bãmb yaa se tẽedba proclament apôtres, n yet tɩ bãmb yaa se tʋm-tʋmdba proclament pasteurs, n yet tɩ bãmb yaa se karen-saam dãmba proclament évêques, n yet tɩ bãmb yaa évêque se rãmba proclament d'autres noms. N kõt b meng yʋya taaba. Bishop, archbishop et tout ce qui Bishop s'ensuit. Archbishop la sẽn pɔgda fãa. Et ils déclarent, N yet tɩ yaa donnez l'argent, wa ne ligdi. Donnez l'argent. Ouais, ne ligdi. Tout ce qu'ils veulent, Bãmb dat bũmb ning c'est fãa l'argent. Yaa ligdi. Jésus est devenu A Jésus lebga un moyen sore pour avoir de l'argent. Bãmb sẽn tõe n tũm paam ligdi. La cupidité, Paul nous dit, T'a Paul yeel tõndo ligd nonglem c'est de l'idolâtrie. Ligda nonglem yaa bõn-naanes Et waoogre. C'est à cause de cela La yaa bõn-kãng yĩnga que la colère de Dieu vient sur les la fils de la rébellion. Wẽnnaam sũ-puugr wat b kambã zugu. Nous, nous étions de ces gens-là. Tõnd da bee neb nins sẽn yaa Nous kɩɩsdbã marchions sʋka. Aussi sans frein. Tõnd me ra kẽndame n ka mid neng ye. Mais maintenant, La masã nous sommes ressuscités en Christ. Tõnd paama vʋʋgra Kirist pʋgẽ. Nous avons été transformés, Teka tõnda Kirist pʋgẽ. Renouvelés dans l'intelligence Tõnd tagsga paam lebgre par Jésus-Christ. A Jésus pʋgẽ. C'est pourquoi yaa rẽ yĩnga il nous recommande tɩ b yeel tõndo de renoncer tɩ tõnd base à la colère. Sũ-yikri. À la colère. Sũ-yikri. Si peut-être je pose cette question ce matin, M sã n sok yibeoogã qui d'entre nous tõnd sʋka ãna s'est mis en colère à la maison même avant de venir? Sũur n yiki reng taoor tɩ b wa kaane? Peut-être qu'il y aura une ou deux personnes. Tõe tɩ na n yãan ned a yembr wa neb a yiibu. Peut-être qu'il y en aura plus. Tõe tɩ na n yɩɩga woto. Des hommes sont venus ici Rao n waka qui devaient même amener leur femme. Ra segd n wa neb sõngda Mais ils n'ont pas pu venir la pa tõog n wa ye avec la femme neb sõngda ye parce qu'elle était lente. Tɩ bõe a ra maasame. On a crié. Tõnd tãse. Je vais partir même. N na n loogame. Ils sont venus ici. Waame. Renoncer à la colère. Bas y sũ-yikri. Renoncer à la colère. Bas sũ-yikri. Nous, nous marchions dans ces choses-là. Tõnd da kẽnda bõn-yood bãmb fãa pʋsẽ. À l'animosité. Kisgri. Des gens qui haïssent d'autres. Neb sẽn kis taaba. Qui cherchent de manière subtile, ils sont là. Beeka ne yam bala. Ils attendent l'occasion n wʋg n gũud n bala pour abattre la personne. Sã n maan tɩ n paam fo. Pour lui faire payer n na n kɩ tɩ f yao certaines choses. Bũmb ning fo f maana. Il y a des gens qui ont gardé des choses dans leur cœur. Neb n bee n gãd bũmb b sũurã pʋgẽ. Ils sont là avec ça. Beek n kẽnda ne rẽ. Ils attendent une occasion. Gũud n bala. Si jamais sã n deeme tu fais l'erreur, sã n paam fo tu marches sur mon pied là, sã n le tabg m karga tu yaasa vas connaître ce qui est à moi. Fo na n bãng sẽn be ne maam. L'animosité, Kisgri. La méchanceté. Wẽnem. Les gens sont. Nous devons renoncer à toutes ces choses. Tõnd segd n basa La bũmb-bãns fãa. Méchanceté, la calomnie. Yagd ziri. Calomnie. N wʋg n tɩg n gɩd Ils sont neda. Assis, ce qui les préoccupe, c'est le défaut de l'autre. Yẽ sẽn zĩ wã a to zang bala n paka. Et quelqu'un a dit, ned a yembr n yeele les défauts zamse sont. Zãnga zãnga. C'est comme les phares des automobiles. Sã n ges ned a to-to zãnga yaa wa fo sẽn get mobil faare. C'est ceux qui viennent contre vous qui vous éblouissent. Yaa neb ninsbã sẽn wata la yãmb ne tɩ b faadãmbã namsd yãmba. Votre propre phare ne vous éblouit pas. Yãmb mengã faara a ka C'est ceux namsd qui yãmb viennent ye. En face. Neb ninsbã sẽn yãmb sẽn segda bãmb faadãmbã n namsd Jésus yãmba dira, t'a Zeezi yeele toi qui vois la paille qui est dans l'autre, l'œil, yãmb sẽn ne moogã sẽn be y tɩ wa nifrẽ wã il faut d'abord enlever la poutre que tu as rẽnname tɩ yãmb deng n yãk raoog ninga sẽn be yãmb mengã nifrẽ wã pour enlever la paille dans n yaoog n tõog n yẽnd sõma n yãk moogã sẽn be yãmb ned a to-to wã nifrẽ Combien wã. De personnes Nebã wãna ont médit, n gom-gom wẽnse ont parlé contre d'autres personnes? N gom n sãam nebã taab Et yʋʋre les mots disent, tɩ moosã yetẽ Wɩdg paas pa nong a soaba. Quand on critique quelqu'un, ce n'est pas simplement qu'on ne l'aime pas. A soaba n ka yambe. C'est simplement parce que la personne n'est pas à côté. Et c'est cette personne qui n'est pas là, Yaa ned ninga sẽn ka be qui yam wã occupe la conversation. Yẽ goam bala la b gomda. Nous allons dire ce que nous savons et nous ne savons pas. Tõnd na n yeela tõnd sẽn mi la d sẽn Nous ka allons mi. Juger, N bʋk n kao buudo calomnier, n yage aller raconter à d'autres personnes n tɩg n wɩt ne nebã des taaba choses dont vous n'êtes même pas témoin. Bũmb yãmb nifr sẽn ka yẽnde. La calomnie Wɩdga relève des choses d'ici-bas, yaa dũni ka na kẽndre. Des paroles déshonnêtes. Eh, ziri zɩlem-beedo. On parle alors qu'on a caché quelque chose. Gomdame n yaoog n mi sũur n tɩ On solga avance à bũmbu. Petit pas, on avance une petite chose alors que vous savez tout ce qui est derrière et vous attendez pour donner le coup de grâce. Reng d n tʋgsa ziri yembre la yãmb yaoog n mi sũurã wã bal tɩ sẽn ket pʋrẽ wã yaa woko. Puisse le Seigneur nous aider Wẽnnaam sõngdo à marcher dans cette nouvelle ville tɩ tõnd tõog n kẽnd vɩɩm paalgã pʋgẽ comme des hommes et des femmes ressuscités wa pagba la raop sẽn paam eh, sẽn vʋʋg n bas kũum qui nous affectionnons des choses d'en haut. La tõnd nong bũmb ning sẽn yit yĩngre. Qui nous affectionnons des choses d'en haut. La tõnd nong bũmb ning sẽn yit Qui yĩngre. Cherchons les choses d'en haut. La tõnd baood bũmb ning sẽn yit yĩngre. Qui disons le ciel est meilleur que la terre. Sẽn yete tɩ arzãn tara yõodo n yɩ dũniyã. Le ciel existe Arzãn beeme et l'enfer existe. La bug-tẽng me beeme. Mais nous voulons ce qui ne passe pas, Tõnd data bũmb la ninga vie sẽn éternelle paada auprès de Jésus-Christ. Vɩɩm sẽn ka sɛta a Zeezi Que sɛɛgẽ. Le Seigneur nous aide Wẽnnaam sõngdo à vraiment faire mourir ce qui est de la terre tɩ tõnd kʋ tõnd yĩngã rat n buud fãa zãnga et que nous ayons le regard toujours fixé la tõnd dɩk dĩnã n tika Zeezi vers les choses d'en haut. Bũmb ninga sẽn be yĩngri. Amen. Amina. Nous voulons courber nos fronts devant D na le n Seigneur. sulga d zut wẽ soaba taoore. Dike, dike.